Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Cesar. Manipod iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti pakasarita aken ayat. Narigat gayam ti mapilpilit nga ayat. Ako nada. Bueno papagayam, intay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Cesar. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Abuaya! Nagrigat na yat, mapay ka na yat. Iti mamitlo ang daras! Ay. Yakauntan pare. Pangasim Di ka agsangit itinapigsa. Nakababay. Kaya ko lang ay papasti sakit tinagam ko. Kung namadlan mo, sino na? Iti tapadak matlain na gumatgatang iti perkilo apagas. Di na pa'y lakit. Nene. Apayin pare. Jesus. Mangiruruman kamtan iti pada matao. Mapistilakat kuma! Ay. Si Kamot. Agbiro kalangan iti sa balay. Nagado di ka babay. Wapang matid. Di ko na, tatang. Sana ya? Ketuan mait Cesar. Agam kanayon kang agpartak. Abay, tasanda ka kaya't nang iti babaya pagduyusan. Ay na Cesar. No saan da ka akayat? Alangan nga ipilit mo ti bagim. No ngay, bilitek, tatang. Uray pilitem. No talaga asaan da ka akayat? Awan maaramidam. Bumirog ka lang nga diti sa bali dita. Asino nga tatang? Kumusta ka matin nga ibalasang ko? Kaano ka nga ya makiasawa? Ha? Kasano ko ma ang makiasawa, tata? Kat awan matbaro ang mangayat kanyak. Ha? Ay, iti day ta kinapintas mo. Awan pa'y tinagaram kan ka? Kasladyak mamati, Berta. Pudno ti ibagbagak, tata Tonyo. Apay ka di? Wingayam. Awan ka di ti anak yu, abaro? Ha? Amangan no kayat nak. Seryoso kayo ngamin, tata. Angam kun kunaklaang dayjay. Tapno umisam kayo Naangaw kamot gayam, Berta, balasang ko. Anya ti bagayo ay tatang. Nakita mo ni Berta nga anak ni Ana di takabangibang apuraw. Nakita ko na. May sa nurse, nagtrabaho iji Manila. Di kotse. Kayat mo day jay anak ka. Tatang! Ana, anya iti panagkunam. Talaga nga ta nga awan pa'y kaayan-ayat ni Berta nga anak mo? Awam mo ti amaw kabsat tunyaw. Kan may sa. Ibaga na kumamatlaang ano anda. Sigurado ka? Uwin, kinapudno na madandanagan akmatan tanay. Bumakutin ang balasang. Iso ako nakamangkitan iti pakiasawaan nangam di namot kayat. Kasta ka day? Agam apay adamdamagam kabsat tunyaw. Kabsat Ana. Anya nga tano, pagasawain tada Cesar kan Berta nga anak ta. Ha? Ay kaawan dakes na kabsat tunyaw. Kayat ko Ay, kasarita man nga ron ni Berta nga anak mo. No kayat na ni Cesar nga anak ko. Ket no kayat na,
Nakasaganak nga gastos para iti kalaysada. Kamo dyanan na, maidistino akmatlaangan iti kaasitgan nga ospital dito'y lugar tayo, nanang. Ay, kasta aya. Nasayaat nga rod. Ay, anak ko, awan ka di pa iti kaayan-ayat mo. Ha? Jack masango day taabanag, nanang. Makumi ko makiti trabaho. Apay nga min aya. Madanaganak nga rod kan ka, tanay, manutawan mo nga maawang painubium. Da kayo nanang. Kasano ngay no awanak taon. Ha? Di kay man agsasaw iti kasta, nanang. Adayo pa'y mapasamak dayta. Kan may sa, awan planok makiasawa. Sakit lang iti ulo ti itdan dayta. Anya? Idi pa'y lako maanak ayan-ayatak. Ano kayat ko? Amom, anak ko. Adda ka no ngamin na isang sangayan arik na tay anak ni Tonyo kan ka. Anya? Ni Cesar, ti kayat ko asawaan. Panagkunak, awan dakes na anak ko. Nagagatmot ni Cesar. Kan awan record ti pamilyada. Plano da nga raw ti umay dito'y balay. Kat, no syakti si ka, bata ka ti panagayat na. Tap numaadaan kamutan iti anak. Ay, Jack kayat nanang. Jack kayat ti makiasawa. Kasla naragsak ti panagrup-rupam ita pare Cesar. Unmot pare. Narigat mat No day talagsan sa nungon ti aramiday. Adamot sa bali dita babae. Ti adal. Ada trabaho na. Ken napintas. Talaga? Asino ngay pare? Adda ka din sa bali nakarik na amon iti na isang sangayan ngayat? Adda pare. Ni Berta. Anya? Kat no inauna ngam si ka iti 2 tawon. Wala ang matatawin. Kan may isa. It doesn't matter ka nung aron. Sa bagay pare. Gusto ka. Kat kaano nga iti ipapantay ujay balay da Berta? Inton rabi pare. Barang no iso ti kagasat ko. Ay no, sapay la ko mataaklunan na ti panagayat ko. Numadanagan ni Berta nga amangan numabakatan abalasang. Sigurado. Kayatan nakadayjay. Isu alala ingam paray. Ading, ay manang Berta, kunak kuma. Anya aya ti bagam, lari. Kuang amin, ni pare Cesar. Di na ka no maiturod nga ibagakan ka. Ti ayat na iti sangon-sango. Isu asya kon ti mangibagakan ka, manang. Panawan lakman dito'y lari. Adupay ti aramidak. Kalpasan na, maturog akton, tanabamban nugak. Ay ayatan nakakano ni pare Cesar, manang Berta. Anyamat ti makunam ngay. Ta ibagak adagos kan kuana. Ayan day ta Cesar aya. Adda di ta asidegla ang tirwangan, manang. Anya? Dengdenggan na ti ibagbagakan ka. Tapno mamati akan ka. Ibagam, ta iso ti umay ditoy. Pudno ka di timbaga kanyak ni Larry, Cesar? Pudno, Berta. Ayaten ka. Apay nga rog nga umisam ka. Day ti makunakan ka, Saan ka nga ay ayaten? Kan iti uray ka anuman, awan day ta iti bukabularyok, Iso nga agawid kan, kat di kan agsubsubli ditoy. Anya? Ulitak, awan iti panunot ko ti makiasawa. Naawatam? Amangan no kung kuna na lang matkan kadayta, Cesar. Ngam kinapudno na at damit panaggusto na kan ka. Diyak ka mo, tatang. Anyang iti aramidik. Ipakita mga interesado ka kan kuana, Di ka mamingga. Aging ga asumbatan nati idadaton mo nga ayat. Kaya't nakto nga tatang.
Awan kas iti padasem, Cesar. Kasano ama mo makayat na ka? Numaupay ka matadagaws. Kasano ngay daytoyan, Ana? San sa matakayat ni Berta nga anak mo ni Cesar nga anak ko? Anya nga iti aramidan ta. Ay na, siya kunti mangibagbaga. Kabsat tunyo. Mangyag kayon itinuangken baboy apartsin tayo dito'y balay. Iti kasta, mapilitan ni Berta ang makiasawa iti anak mo. Kabsat tunyo. Ay, koreksyon. Abalayan. Kunam kanyak nga ruden na. Taday tanto matla titurong na. Ay, kawan na. Abalayan tunyo. Sige. Taisaganak ti may sa anwang. Ken upat ababoy ama parte. Inton sumarunong aldaw. Anya ka di dito yung aramidan nyo dito balay mi, Cesar? Magparti kami diti may sa ano ang baboy diti balayo, Berta. Taapay, Cesar, ha? Apay nga aramidam ti kasta. Kasi tinakunakon ka. Ay-ayaten ka, Berta. Umuna lang daytoy. Kisumaganad. Agkalay sa tanton. Agasawa tanton. Anya? Saan ang mabalin? Diyak kaya? Saan ka nga ay ayaten? Maayat naktumot laang. Ha? Makaamu ka! Umayak mampay aglemang dito balayo, Merna. Ha? Ni, apay, Berta. Mabwisit ak ijabalay. Agasam, nangyagdakit din itinuang kan baboy ijabalay mi. Ay, makapasuron. No kasta, matulagan ti panagkalay sayo ka ni Cesar? Ay, saan? Jack ipalubos ang mapasamak ti kasta. Jack kayat ti makiasawa. No kasta nga rod, di ka aglamang sangwom ida. Anya? Isung agsubli ka matlaang ijibalayo. Ay, Berta, makibagay ka kadakwada. No saan mo akayat di makikalay sa? Di ilawlawag mo kadakwada. Naggapgapwam, Berta. Pinartidan dyan nuang kan baboy. May katag sasango tayo amangan kada Cesar. Nanang, di yung lakat linapdan idan. Ay na, kasano alapdak ida kaawang kamait. Nunap na panam ngamin Damuda ka kayat mo ni Cesar. Nagnervyos ka la siguro, kunada. Anya? Naparten tinuang kan babaw. Isu nga umanugot ka na magkasawa kan ni Cesar. Nga anak ni Abalayan Tonyo. Anya? Abalayan pa'y gaya man ti awag mo kan ni Tata Tonyo? Ay na, umanugot ka kay din ang makiasawa kan ni Cesar. Di nak ibabaeng, Berta. Sige, di kay agdanag, nanang. Tumulong ak madlangan nga agluto iti paborito dagiti tattao a putahe. Una yan ti kastoy. Pare, kita mo. Ni Berta pa yun amis mong ti agi warwaras iti makan. Para ka digiti tattao nga imay timmabunaw. Banag nga rod apakaragsakak unay, pare. Yes! Ay na. May salaang ti kayat asawunday ta, pare. Ay ayatan na kamot ni Berta. Aper, pare! Agyaman na ka, pare. Kamaudyanan na, pare. Mga sawa kamatlangan. Congrats, pare. Agyaman na, pare, ha? Pare, si kanto ti ag best man, wen? Sure, pare. Basta si ka. Berta, di mo ka di madlaw? Si kati kat katawaan dagiti daduma akakadwa tayo. Amok, Merna. Iday pa'y akan kantsawan dagiti daduma nga imay ti mabuno iti day ti aparte. Agin pupungtot ka kano. Adi mo kaya di makiasawa ka ni Cesar. Ngam ita, alisto ka mat kanugayam at tumulong nga agluto, kan agiwaras iti makan kadagiti timmabuno. Siyempre meron na. No kasta, kayat mo mutlaang ni Cesar? Si ka talaga, Berta. Pakipot ka.
Berta. Imaya. Tapno agtutulagan dagiti naganak ta. May papan iti panagkalay sa ta iti mabiit. Nasayaat mo't taimay ka, Cesar. Agsipod ta magagaran ako ng agsimpata. Kas itinakon-akon, saan ka nga ay ayaten? Berta, kasano nga'y tinuang kan baboy na parte dito balay? No di ka umanugot ang makikalay sa kin ni Cesar. Ay, di mo kunain nasinsinan tinapasamak. No di ka makiasawa kin ni Cesar, kapilitan na pabayadan da kanyak dagijay. Berta, umanugot ka na. Ay, ayatan ka unay. No may papan itinaibaga ni Nanang, awan parikot. Kabailak abayadan ti amin ang nagastusyo, Cesar. Iso adidak mapilit. Anya? Adto ti kwarta. Yawat ko kan ka, Cesar. Ha? Awan mo't siguron ti makunayo. Dayta. Nabayada kon ti amin agastusyo. Impagarap ko lakid din na masawak ni Berta. Saan mo't gayam, tatang? Ay, nagsakit nga awatan tigasat ko. Ay, awan maaramidan tayo. No talaga, asaan na ka nga ay ayaten ni Berta? Jaksa na gayat. Awan tumot lang, di mangkayat kanyak. Di ka maawanan itinamnama. Ubing ka pa yan, ako. Makasarak kan tumot lang, iti talaga aparakan ka. Na kayong tumang amin. Kunayo apilitin nak ngayatin nak ni Berta. Kanya nga ito. Talaga maamiris ko. Asan gaya man nasayate kasjay. Ala, bayakon. Lipata ko ni Berta, tatang. Una. Sana rumpeng agladladingit kalatan iti agnanayaw. Cesar. Jack impagarop nga anak mo gayam ni Philip. Timaysa ka dagiti pang night duty a nurse iti ospital. Iso ti may katlo nga anak mi iti day di asawa, Berta. Dagiti matdua nga inauna akakabsat na agtrab-trabaho dan iti abroad. Naimbag ka pa, Cesar. Adanak mo. Ngam siya awan. Gaputa nagbakbaketak abalasang. Berta. Malagip ko dagiti imbagbagakkan ka iti. Itatanak kita ta. Ha? Amok anasakitan tirignam iti. Gapo ka dagiti imbagbagak. Iso nga alaak dahito agundaway nga agkid daw iti pamakawan mo. Iti kasta. Agtal namutan ti panunot ko. Awanan day jay, Berta. Napalabasan. Kanjak ugali tagidulduling iti sakit tinakam iti padak a tao. Isungawan ti pagdanagam, Berta. Ay na, agyamanak nga rud unay no kasta, Cesar. Agyamanak unay. Manipod idin, saan matan ang nakiasawa ni Berta? Gapo tamabuteng dagiti lalaki nga agaram kenkwana. Ket siya, nadaanak iti asawa kan talo nga anak. Alakastan, ket agyaman nakiting kay panangidrama iti pakasarita. Tuy pagayam mo, Cesar. Agyaman kami pagayam Cesar iti daytoy apakasaritaam. Talaga akasta ni ayat. No saan nga isu ti kagasat mo, uray pilitem, saan mo amatagikwa. Mapaay ka man itinagan ni ayat, di ka maawanan iti namnaman. Tadumteng to ti talaga aparakan ka, iti umno apanawen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Cesar.
manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino, ken iti madireksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.